cantate pour les enfants d'une maison de charité. Le temple de Sion était dans le silence. Les saints hymnes dormaient sur les harpes de Dieu. Les foyers odorants que l'encensoir balance s'éteignaient. Et l'encens, comme un nuage immense, s'élevait en rampant sur les murs du Saint-Lieu. Les docteurs de la loi, les chefs de la prière, étaient assis dans leur orgueil. Sous leurs sourcils pensifs, ils cachaient leurs paupières ou lançaient sur le foule un superbe coup d'œil. Leur voix interrogeait la timide jeunesse. Les rides de leur front témoignaient leur sagesse. Respirant du Sina l'antique majesté, de leurs cheveux blanchis, de leur barbe touffue, on croyait voir glisser sur leur poitrine nue la lumière et la charité, comme des neiges de montagne descendent, ô Saran, sur tes humbles campagnes, le jour et la fertilité. Un enfant devant eux s'avança, plein de grâce. La foule, en l'admirant, devant ses pas s'ouvrait, puis se refermait sur sa trace. Il semblait éclairer l'espace d'un jour surnaturel que lui seul ignorait. Des ombres de sa chevelure, son front sortait comme un rayon échappé de la nuit obscure, éclairant un sévère horizon. Ce front pur et mélancolique s'avançait sur l'œil inspiré, tel qu'un mystérieux portique s'avance sur un seuil sacré. L'éclair céleste de son âme s'adoucissait dans son œil pur, comme une étoile dont la flamme sort plus douce des flots d'azur. Il parla, les sages doutèrent de leur orgueilleuse raison, et les colonnes l'écoutèrent, les colonnes de Salomon. Ô merveilleuse histoire, ô prodiges étranges, que la mère à ses fils se plaît à raconter. Que disait cet enfant? Interrogez les anges, eux seuls pourraient le répéter. D'où sortait ce Joas? De l'ombre de la vie, de l'exil, du silence et de la pauvreté. Comment disparut-il de la foule ravie? Il rentra dans l'obscurité, dans les humbles travaux d'une vie inconnue. Comme l'aurore sous la nuit, il se cacha 20 ans dans son humilité. On ne le revit plus qu'à la fin du mystère, enseignant le ciel à la terre, sur le sable ou sur l'eau semant la vérité. Puis, traînant son supplice au sommet du calvaire, de l'homme qu'il aimait, victime volontaire, revêtir l'iniquité, arroser de son sang sa semence prospère, et payer à son père le monde racheté. Du sage de l'enfant, c'est le maître sublime, c'est le flambeau qui nous luit, c'est l'âme qui nous anime, le chemin qui nous conduit. Il disait à celui dont la main nous repousse, laissez-les venir à moi. Et voilà qu'une main mystérieuse et douce, tout petit jusqu'à lui, nous mène par la foi. Il disait, faites-vous des trésors que la rouille ne puisse pas ronger sous d'impuissants verrous. Et voilà que des mains, que ce seul mot dépouille, s'ouvre devant lui seul et s'épanche sur nous. Il disait, espérez et fiez-vous au Père. L'hirondelle n'a point de palais sur la terre. Elle trouve au sommet de la tour solitaire une tuile pour ses petits. Le passereau n'a pas semé la graine amère, mais de tous ses enfants la providence est mère. L'une a le toit du riche et l'autre a ses épis. Nous sommes l'hirondelle errante et sans asile. Le toit de l'étranger nous prête ses abris. Le passereau de l'évangile, nous ne moissonnons pas et nous sommes nourris. Que disait-il encore? Voyez sur la verdure éclater le lys du vallon pour se composer sa parure
il n'a filé de lin ni tissu de toison. Et pourtant cette tunique est plus riche et plus pure que les robes de Salomon. Nous sommes les lys des vallées, les tièdes laines des brebis. Par nous n'ont point été filés, et la main invisible a tissé nos habits. Mais nous, enfants, que peut notre reconnaissance? Nos toits sont sans trésor, et notre âge impuissant. Nous n'avons que nos mains à lever en silence vers cette providence, d'où vient la récompense, d'où le bienfait descend. Et que feraient de plus les rois et leur puissance pour nos modestes bienfaiteurs? Priez donc, élevez la voix de l'innocence. La prière si pure en passant par vos cœurs. Heureux l'homme pour qui la prière attendrie s'élève des lèvres d'autrui. Il obtient, pour la voix de l'orphelin qui prie, plus qu'il n'a fait pour lui. La prière, le don sans tache et sans souillure, que devant l'autel du Très-Haut, l'homme doit présenter dans une argile pure et dans des vases sans défaut. Comment offrir ce don dans ce métal profane que sa sainteté nous défend? Du cristal ou de l'or que notre encens émane, le vase le plus pur est le cœur d'un enfant. Le vœu souvent perdu de nos cœurs s'évapore, mais ce vœu de nos cœurs, par d'autres présenté, est comme un faible son dans un temple sonore, qui, d'écho en écho, croissant et répété, s'élève et retentit jusqu'à l'éternité. Prions donc, élevons la voix de l'innocence, la prière si pure en passant par nos cœurs. Les anges porteront la toute-puissance, nos bénédictions et l'encens de nos pleurs. Prions donc, élevons la voix de l'innocence, la prière si pure en passant par nos cœurs. Oh, toi dont l'oreille s'incline, au nid du pauvre passereau, au brin d'herbe de la colline, qui soupire après un peu d'eau. Providence qui les console, toi qui sais de quelle humble main s'échappe la secrète bol dont le pauvre achète son pain. Toi qui tiens dans ta main diverse l'abondance et la nudité, afin que de leur doux commerce naissent justice et charité. Charge-toi seul, ô Providence, de connaître nos bienfaiteurs et de puiser leur récompense dans les trésors de tes faveurs. Notre cœur, qui pour eux t'implore, à l'ignorance est condamné, car toujours leur main gauche ignore ce que leur main droite a donné. Mais que le bienfait qui se cache sous l'ample manteau de la foi, à leurs mains pieuses s'attache et les trahissent devant toi. Qu'un vœu qui dans leur cœur commence, que leurs soupirs les plus voilés soient exaucés dans ta clémence avant de t'être révélés. Que leur mère, dans leur vieillesse, ne meure qu'après des jours pleins, et que les fils de leur jeunesse ne restent jamais orphelins. Mais que leur race se succède comme les chaînes démembrées, dont en le vieux trône cède, que quand le jeune a prospéré, ou comme ces eaux toujours pleines dans les sources de Siloé, où nul flot ne sort des fontaines qu'après que d'autres ont coulé.